Witam w mojej nowej serii na kanale, w której omawiamy sobie wszystkie premiery kinowe danego miesiąca, weekend po weekendzie. Tym razem na celowniku będziemy mieli maj, w którym było aż 5 weekendów, w które premierowały się filmy. Format będzie polegał mniej więcej na tym, że będę dzielił te wszystkie filmy na 3 kategorie. Pierwsza to te filmy, które widziałem, druga to te filmy, których nie widziałem, a chciałem zobaczyć, i trzecia to te, których nie widziałem i miałem je głęboko w dupie. Przy omawianiu każdego z filmów będę podawał w przypadku filmu, który widziałem, swoją ocenę oraz ocenę z Filmwebu, no a przy filmach, których nie widziałem, tylko ocenę z Filmwebu. I mówię tutaj konkretnie o Filmwebie z tego względu, że przykładowo jest tutaj kilka polskich produkcji, które jeżeli spojrzymy sobie na IMDb, nie mają praktycznie żadnych ocen, więc nie ma to po prostu sensu, żebym brał wtedy tą stronę pod uwagę. Bez zbędnego przedłużania przejdźmy do pierwszego weekendu, czyli do filmów Thunderbolts i Surfer. Pierwsza premiera tego weekendu i film Thunderbolts. Jest to film, który opowiada nam o grupie antybohaterów, którzy muszą połączyć siły i stawić czoła złu. Jest to taki Marvelowy Suicide Squad, który zamyka 5. fazę MCU. Generalnie zdecydowanie polecam, jest to ciekawe odświeżenie w stajni Marvela, a jeżeli chcesz posłuchać sobie o tym filmie więcej, to odsyłam Cię teraz do mojej recenzji tego filmu. Moja ocenka to 7 na 10 i lecimy do kolejnego filmu z tego weekendu. Drugą i jednocześnie ostatnią premierą tego weekendu jest Surfer z główną rolą Nicolasa Cage'a. Jest to film, który opowiada historię tytułowego surfera, który za wszelką cenę chce sobie posurfować na jednej z pobliskich plaż, lecz niestety uniemożliwiają mu to lokalsi, którzy pozwalają korzystać z tej plaży tylko i wyłącznie osobom, które tutaj mieszkają. Film jest tak samo dziwny, jak i interesujący. Nie polecam osobom, które nastawiają się na jakąś sieczkę czy coś w tym stylu. To jest bardziej ten rodzaj filmu, który chcesz później porozkminiać, o co w nim chodziło, jakie znaczenie miały dane sceny i tak dalej, bo naprawdę to nie jest prosty film w odbiorze. Ode mnie dostaje on 6, no i lecimy dalej. Pierwszy film tego weekendu, czyli Szpiedzy. Opowiada on historię agenta, który dowiaduje się o jakimś międzynarodowym spisku, w którym być może macza palce jego żona. Jego zadaniem jest dowiedzieć się, co rzeczywiście jest prawdą. Ogólnie film średnio przypadł mi do gustu, głównie ze względu na dosyć nudnawą intrygę. Aktorsko jest naprawdę super, ale mi to niestety nie wystarczyło. Ale ogólnie oceny są naprawdę pozytywne, także i tak myślę, że mogę ten film polecić. Ode mnie dostaje on 5 na 10. Lecimy dalej. Drugi film z tego weekendu, czyli polska produkcja Utrata równowagi. Film ten opowiada nam historię młodej aktorki, która wraz ze swoimi kolegami i koleżankami wystawia dyplomową sztukę. Wszystko się zmienia, gdy pod skrzydła bierze ich nowy reżyser z tajemniczą przeszłością. Myślę, że jest to mój film miesiąca. Naprawdę świetna historia o manipulacji i o tym, jak działa człowiek, któremu tak bardzo namiesza się w głowie. Świetne 2 główne performance'y oraz genialnie wykorzystana muzyka, która w pewnych momentach przypomniała mi o jednym z moich ukochanych filmów, czyli o Climaxie. Dostaje on ode mnie 8 na 10. Przejdźmy teraz do kolejnej produkcji. Kolejna produkcja z tego weekendu, czyli Pani od polskiego. Eliza rozpoczyna pracę jako nauczycielka w wiejskiej szkole, gdzie zakochuje się w Stachu. Słuchaj, jest Stachu w domu? Kiedy mężczyzna zostaje zesłany na przymusowe roboty do Niemiec, kobieta wraz z nowo narodzonym dzieckiem wyrusza śladem ukochanego. Patrząc na te oceny, raczej ciężko mi polecić tę produkcję. Przedostatnia premiera tego weekendu, czyli Dziadku wiejemy. Pewnego dnia dziadek Jeremi wpada w tarapaty w domu spokojnej starości, a groźba przeniesienia do szpitala psychiatrycznego zmusza jego córkę Martę do zabrania go do siebie, mimo że trudno jej poradzić sobie z jego nieprzewidywalnym charakterem. Najbardziej cieszy się z tego Jagoda, córka Marty, która uwielbia dziadka i z zapałem podchodzi do jego szalonych pomysłów. Gdy Jeremi odmawia zamieszkania z rodziną, Jagoda postanawia działać i razem z dziadkiem wyrusza w niezwykłą podróż do legendarnego statku Światło Morza. Oceny nie są powalające, ale sami zdecydujecie, czy warto nadrobić. Ostatnią premierą tego weekendu jest animacja Kajara Niepokonana, która daje mi trochę vibe Mulan. Odważna Kajara marzy o tym, aby zostać pierwszą dziewczyną posłem. W męskim przebraniu staje do wyścigu i robi wszystko, by ocalić imperium przed zagładą oraz spełnić swoje marzenia. Oceny ponownie nie są powalające, więc nie dam rady Wam polecić tej produkcji.
Pierwszy film z tego weekendu, czyli 6. część serii Oszukać Przeznaczenie z podtytułem Więzy Krwi. Powiem tylko tyle. Jest to według mnie najlepsza część z całej serii i mogę ją serdecznie polecić każdemu fanowi tego cyklu, jak i ogólnie osobom lubiącym dobre horrory, szczególnie te podchodzące pod czarną komedię. Jeżeli chcesz posłuchać więcej o tym filmie, to serdecznie Cię zapraszam do mojej recenzji oraz do mojego top 5 filmów z tej serii. Moja ocenka to 7 na 10. Lecimy dalej. Druga produkcja tego weekendu to Hurry Up Tomorrow. Uwaga, bo opis jest bardzo enigmatyczny. Gdzieś na granicy jawy i snu, życia i śmierci, nieznajoma fanka próbuje pomóc swojemu idolowi odnaleźć prawdę o sobie. Ogólnie to słyszałem takie opinie, że jest to taka nieudana laurka namalowana przez The Weekenda samemu sobie. Oceny również nie są zachęcające, także mogę polecić chyba tylko największym fanom The Weekenda. Trzeci i ostatni film z tego weekendu to Ukryty Motyw. Jest to pierwsza z produkcji w tym miesiącu, którą chciałem zobaczyć, ale niestety nie dałem rady. Strażniczka więzienna Ewa postanawia zemścić się na jednym z osadzonych, stawiając na szali nie tylko karierę, ale też całe życie. Krótki i zwięzły opisik. Ocenki nie są jakieś najwybitniejsze, aczkolwiek ja zostałem zachęcony. Przedostatni weekend otwiera jeden z najbardziej wyczekiwanych przeze mnie filmów tego roku, czyli Mission Impossible The Final Reckoning. Agent Ethan Hunt, w tej roli oczywiście Tom Cruise, wraz z zespołem IMF kontynuują poszukiwania Entity, czyli sztucznej inteligencji, która zagraża całemu światu. Ich tropem podążają rządy całego świata oraz tajemnicza osoba z przeszłości Ethana. I niestety jest mi bardzo przykro, ale finał zdecydowanie nie dowiózł. Ilość zbędnej ekspozycji na początku filmu, naprawdę niewielka ilość ciekawej akcji sprawiły, że zostałem, niestety zawiedziony. Ale mimo tego dalej nie schodzimy z pewnego poziomu i scena z nurkowaniem czy z samolotami to dalej jest pik filmów scen akcji. Ode mnie dostaje on 6 na 10. Przejdźmy teraz dalej. Kolejna premiera tego weekendu i chyba największy hit tego miesiąca, czyli Lilo i Stitch w wersji live action. Historia o małej dziewczynce z Hawajów i zbiegłym kosmicie, który z totalnego rozrabiaki staje się jej najwierniejszym przyjacielem. Ogólnie nie byłem zainteresowany tą produkcją, bo generalnie nie mam zbytnio po drodze z disneyowskimi filmami live action, ale jak usłyszałem o tak bardzo pozytywnych opiniach, to stwierdziłem, że muszę się wybrać. Na tej chwili jeszcze nie widziałem, ale myślę, że już niedługo. Przy tak entuzjastycznych ocenkach zakładam, że zdecydowanie mogę polecić, chociaż wydaje mi się, że większość z Was już i tak widziała ten film. Przedostatnia premiera tego weekendu, czyli Diva Futura, kolejna produkcja, którą chciałem zobaczyć, ale niestety nie było mi dane. Włochy lata 80. i 90. Riccardo Schicchi, założyciel agencji Diva Futura, zrewolucjonizował świat rozrywki dla dorosłych, wprowadzając na scenę kontrowersyjne, ale charyzmatyczne postacie, takie jak Cicciolina i Moana Pozzi. Ich działalność nie tylko przyciągała uwagę mediów, ale także przeniknęła do świata polityki. Oceny wydają się być raczej pozytywne, także jeżeli kogoś zainteresował ten opis, to myślę, że warto nadrobić. Ostatnia premiera tego weekendu, czyli Wróćcie do siebie. Ale i Alex po 15 latach bycia razem decydują się ze sobą rozstać. Z tego powodu zapraszamy swoje rodziny oraz znajomych na imprezę zakończającą ich wieloletni związek. Oceny wydają się być dosyć średnie, ale myślę, że jeżeli kogoś zainteresował ten opis, to warto ten film nadrobić. Ostatni weekend otwiera nowy film z uniwersum Karate Kid, czyli Karate Kid Legendy. Kiedy nowa znajoma potrzebuje pomocy, Lee postanawia wziąć udział w turnieju karate, lecz jego umiejętności okazują się niewystarczające. Jego nauczyciel pan Han, czyli Jackie Chan, zwraca się o pomoc do Daniela LaRusso, aby nauczył chłopca nowego stylu walki, który ma pomóc mu w wygraniu turnieju i przezwyciężeniu własnych słabości. Ogólnie to nie kojarzę, bym widział którąś część w pełni, dlatego odpuściłem sobie tę premierę. Oceny są mieszane, ale zakładam, że jeżeli ktoś jest fanem serii, to i tak warto będzie ewentualnie nadrobić.
Druga premiera tego weekendu to Wszystkie odcienie światła. Pielęgniarka Praba niespodziewanie otrzymuje prezent od męża, z którym od dawna nie mieszka, a jej współlokatorka Anu marzy o chwili bliskości ze swoim partnerem. Wspólna podróż do spokojnego nadmorskiego miasteczka staje się dla obu kobiet okazją do refleksji, odkrywania siebie i spełniania osobistych potrzeb. Jest to kolejny film z tego miesiąca, który chciałem zobaczyć, ale niestety mi się nie udało. Oceny generalnie są całkiem niezłe, także uważam, że produkcja jak najbardziej warta nadrobienia. Kolejną premierą jest jedyny horror tego miesiąca, czyli Frendo. Tajemnicze zaginięcia podczas corocznej imprezy w Kettle Springs budzą podejrzenia, że niegdyś przyjazna legenda miasta Clown Frendo powrócił, tym razem mroczny i niebezpieczny. Generalnie pomimo mocno średnich ocen i tak dalej chcę nadrobić ten film, po prostu lubię sobie od czasu do czasu obejrzeć jakiś kiczowaty horror, a Clown jako główny zło jeszcze bardziej mnie do tego zachęca. Czwarta premiera tego weekendu i Guns Up. Ray Heiss to były gliniarz, który prowadzi podwójne życie i dorabia jako pomocnik mafii. Podczas ostatniego zlecenia sprawy wymykają się spod kontroli. Ray ma tylko jedną noc, aby uratować swoją rodzinę i wyprowadzić ją z miasta, zanim sam zostanie zlikwidowany. Oceny przeciętne, więc od Was zależy, czy chcecie nadrobić tę produkcję, czy olać ciepłym moczem. Przedostatni film tego weekendu, czyli animacja Dumna Królewna. Król Mikołaj w przebraniu skromnego ogrodnika próbuje zdobyć serce pięknej, ale próżnej i rozpieszczonej królewny Karoliny. Nawet na samym Filmwebie ta animacja ma jakieś 50 ocen, więc ciężko cokolwiek z tego wywnioskować. Wybór należy do Was. Miesiąc maj zamyka kolejna animacja pod tytułem Felek i Tola ratują las. Sympatyczna para leśnych przyjaciół Lis Felek i zajączka Tola bierze sprawy w swoje łapki, kiedy w tajemniczych okolicznościach znika ich bliski sąsiad Puchacz Henio, a ponadto wkrótce może zatonąć cały las. Kolejna animacja raczej dla tych najmłodszych, ponownie z ogromną ilością ocen na Filmwebie. Przelecieliśmy właśnie przez cały kinowy miesiąc maj. Daj znać w komentarzu, jak mogę poprawić ten format, co mogę zmienić, dodać albo usunąć, żeby po prostu lepiej Ci się to oglądało. Napisz również, co Tobie udało się obejrzeć w tym miesiącu, a na koniec wyświetlam jeszcze top 5 filmów pod względem ocen widzów, jak i krytyków. Dzięki wielkie za oglądanie i do następnego.